In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Liwat, Diyos marhay na aga po sa satuya agabos mga tugang, asin maugmang Pasko. Nagkatiripon kita sa pagselebrar kan solemnidad kan pagkamundag kan satuyang kagurangnan. Si Kristo ipinangaki para sa sato. Kaya satong ipag-ugma an aldaw kan satuyang kaligtasan. Siya an urog kadakulang balaog na maaako sa buhay niyato. Sa pagselebrar kan solemnidad kan kapangakian kan satuyang kagurangnan, tinatawan kita nin pagkakataon na mag-ugma sa liwanag na iyo si Kristo. Siya nanilaman sa pagkamuot asin pagkahera kan Diyos, tanganing magin satuyang pangarogan sa pagbaklay sa kinaban, pasiring sa kamurawayan kan Diyos. Tunay mananggad, ang duminatong, iyo an Emmanuel, ang Diyos na uya sa to. Makakaibahan niya to sa selebrasyon, iyo ang satuyang ginagalangan na si Reverendo Padre Dionisio P. Gavino, ang satuyang parochial vicar. Matindog po ang gabos sa pagpuon kan Santa Misa. Magmamahal kinaan ang Diyos, uya na, ng pagpuso ng pagkalagman niya sa pagsamba. Umamunta ang Diyos sa tuyang kagubos, siya sambaho sa Santa Misa.
Sa ngaran ka Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Hesu Kristong kagunanan tan pagkamot kan Diyos, asin ang pagisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indugabos. Asin sa saimo ang Espiritu. Susuluan na ang ikasampulo na kandila ni Mr. and Mrs. Edwin Santos and family. Si Jesus namundag sa kinaban, asin ang gabos nagrukyaw sa kaugmahan. Ang aki nin Diyos namundag na sa kinaban. Siya sarong liwanag na nagbabanaag sa sirangan. Tanda kan kaligtasan na hinahalat kan kadaklan. Sabi ni Jesus sa surat ni San Juan, "Ako ang liwanag nin kinaban." Kagurangnan, mahiling mi manlukod ang liwanag na itinaumo sa kinaban. Si Jesus na namundag ngunyan, dailugod mapara ang liwanag na ini sa samong paglakaw. Si Jesus iyo ang samong sinusundan. Ang verbo na nitawo ilugod ang danay na magbanaag sa gabos na familia. Hinahagad niya mo sa imo, naurog pang magliwanag si Kristo sa lambang saro sa mo. Amen. Amen. Ngunyan mga tugang idulot taman ang mga pangangaipo kan sa tong pamilya, urog na sa panahon na ini, kan pagselebrata kan pagkamundag ni Jesus. Mga tugang akuntan sa tong makasaalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamahan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala kunin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako. Kaya na nga Diyahuhi Santa Maria, danay na Virhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, nakipamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak man lugod sa tan Diyos na makakamahan, asin pakapatawadan sa itong makasaalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Gloria in excelsis Deo. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa dagat katulinungan, sa mga taong marahayan buo. Inuumaw mi ika, rinurukyaw mi
Sinasamba mi ika, pinapanguraway mi ika, pinapasalamatan mi ika. Huli ka, dakula mo, kamurawayan. Kagurang na Diyos, Padeng langit nun, Diyos amang makakamahal. Kagurang ng aking bukong Hesu Kristo, kagurang na Diyos, Cordero kan Diyos, aki ka naman. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kakoaan sa mong pakimahera. Ika na nagtutukaw sa too ka nama, kaheraki kami. Ikasanaan banal, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan oro, kahalangkan. Jesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan ng Diyos Ama. Mamibi kita. O Diyos na makangangalas na nagmukna, asin urog na makangangalas na nagbago kan dignidad ng tao, warasan namimibi kami na makisumaro kami sa iyang pagka-Diyos, na nagpakanigong makihiras sa samong pagkatawo. Siya na kaiba mong nabubuhay at sinagahadi, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan tataramon. Sa enot na pagbasa, pinagrurukyaw ni Propeta Isaías ang kapanoan kan promesa nin Diyos na mapadara nin paratubos kan katawuhan. An banwaan kan Diyos, iyo an magiging panalmingan kan paglaom na ini. Pagbasa An sa enot libro na ng babasa Propeta Isaías. Magayon paghilingon sa ibabaw ng kabuludan, ang mga bitis kang nagdadara ning marhay na bareta, kang nagbabalangibog ning katuninungan, nagdudulot ning kagaya-gayahan, nagrurukyaw kang kaligtasan, dangan nagsasabi sa Sion. An sa indong Diyos, iyo ang hadi, dahugan nindo. An sa indong mga bantay, nagkukurahaw ning makusog, nagkukurahaw sa kaugmahan, hulit na hiling ninda ang kagurangnan, ang minabalik sa Sion. Sarabay, magkurahaw kamo sa kaugmahan, kamong mga narumpag na lugar ng Jerusalem. Huli, rinaranga kang kagurangnan, ang sa iyang banal na takyag, sa atubang ning gabos na banwaan. Dangan, ang gabos na runa ng kinaban, makakahiling kang kaligtasan na itatao kan sa tuyang Diyos. Tataramon kang kagurangnan. Salamat sa Diyos. Sarong liwanag masirang sa to ngunyan, namundag para sa to ang kagurangnan. Sarong liwanag masirang sa tuungon yan, namundag para sa to an kagurangnan. An kagurangnan hadi, ipinag-ugma kang daga, mag-ugma ang gabos sa kapuruan kang daga. Ang kalangitan, nagrurukyaw kang sa iyang katanusan, nahilning ning katawhan sa iyang kamurawayan.
Sarong liwanag masirang sa tumunyan, namundag para sa to an kagurangnan. Ang liwanag minasirang sa mga tahong matanos, ang kaugmahan sa mga malinig ang puso. Mga banal, mag-ugma kamo sa kagurangnan, magpasalamat kamo sa iyang ngaran. Sarong liwanag masirang sa tumunyan, namundag para sa to an kagurangnan. Siya an aki na ibinugdak niyang paramana kan gabos, asin huli sa iya, linalang an gabos. An ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat sa mga Hebreo. Sa dakol asin manlain-lain na paagi kay itong panahon, ang Diyos nagtaram sa satong mga kamagurangan sa paagi kang mga propeta. Alagad sa mga huring aldaw, na ini siya nagtaram sa to sa paagi kan sa iyang aki. Aki na ibinugtak niyang paramana kang gabos, asin huli sa iya, linalang ang gabos. Siya ang liwanag kang kamurawayan, kan Diyos asin tunay na ladawan nin sa iyang pagka-Diyos. Siya ang nagpupugol kang gabos na bagsik, kan sa iyang kapangyarihang tataramon. Asin, pakalean niya kang digta ning kasalan, nagtukaw siya duman sa langit, sa tuo kang Diyos nun na kamahalan. Urog kahalangkaw sa mga anghel, huli ta urog kahalangkaw, an sa iyang ngarang minana. Ang Diyos da nagsabi sa kiisayman na anghel, ika ang sakong aki. Ngunyan ako naging sa imong ama, o ako magiging ama para sa iya, asin siya magiging aki para sa ko. Siring man, kang darhon siya sa iyang pangalan, digdi sa kinaban, nagsabi, sambahon siya sa gabos ng mga anghel kan Diyos. Tataramon kang kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po kita sa pagrokyaw kan marahay na bareta. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa ng Ebanghelyo na sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Sa kapinunan iyo ang tataramon nasa kaibahan kan Diyos, asin ang tataramon Diyos. Puon sa kapinunan, kaibahan siya kan Diyos, huli sa iya, ang gabos na bagay na haman, kun mayo siya, dainin anuman na nahaman. Nasa sa iya ang buhay, asin ang buhay na iyan, iyo ang ilaw nin tawo. Ilaw na nagliliwanag sa kadikluman. Duminatong ang sarong tawo na sugo kan Diyos, an sa iyang ngaran Juan. Siya napadigdi sa pagsaksi, dapit sa ilaw. Saksi sana siya sa ilaw, ang tataramon, iyo ang tunay na ilaw na nagliliwanag sa gabos na tawo, asin siya minadatong sa kinaban.
yaon siya sa kinaban, asin minsan nga ni ang kinaban linalang huli sa iya, dai siya namidbid kan kinaban. Duminatong siya sa iyang sadiring banwa, alagad dai siya inako kan katawuhan na sadirin niya. Alagad ang gabo sa nag-ako sa iya, tinawan niya nin kapangyarihan na maging mga aki kan Diyos. Ang gabo sa nagtutubod sa iyang ngaran, bakong gikan sa dugo o laman o sa kagustuhan nin tao, kundi gikan sa Diyos. Asin ang tataramon na ni tao, nakisumaro sa tuya, asin nahiling taan sa iyang kamurawayan, kan aking bugtong kanama, panunin pagkamuot, asin katotoohan. An marhay na bareta nin sa tung kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Diyos marhay na aga po sa indugabos mga tugang. Diyos maray na agaman po, Father. Merry Christmas po sa Merry indugabos. Christmas man po. Turn to each other and say Merry Christmas. Merry Merry Christmas. Christmas. Sa indugayod na nari sa bakong season's greetings, bakong happy holidays, bakong happy Yuletide season. Tama man na greetings iyan, alagad, kung minsan di ita na natatawan nin maninigong pahalaga an tunay na kahulugan kan Pasko. Para sa iba gayud sa tuya, an Paskong ini espesyal. An Paskong ini para sa iba gayud mamundo. An iba gayud para sa iba, an Pasko man na ini nagkukulang nin kaugmahan o iba pang kahulugan. Taano, nin huli tayaon pa man nanggad kita sa tahaw kan pandemya. Ikadua ng taon nin Pasko na nagsisilibar kita kaini sa bagong normal. Na kung sain, kan last year, limited ang pagbirisita. Ngunyan, mas allowed na iyan. Inhulit na nagluluwag-luwag na. Ang Pasko, mga tugang na sa itong pigsisilibar ngunyan, sa tuya na pinag-andaman, sa paagi kan sa itong pag-obserbar kan siyam na aldaw nin Misa Aguinaldo, nin Simbang Gabi. Asin ini magayon na mga panahon na kung sain tinawan ta ini nin oras na makapagsimba, maging makaiba an sa tong mga namumutan sa buhay, an pamilya sa pagsimba, makapagpasalamat sa mahal na Diyos kan kadakol niyang mga biyaya, asin grasya sa itong buhay. Katakod man kayan ang pagmatanin amay o ang pamatanga ninhuli ta kita nagtaunin panahon para sa mga simbang gabi, asin Misa Aguinaldo. Ini man, ang mga aldaw na ini, kinaugalian ta na bilang mga Pilipino na magkaigwanin espesyal na intensyon, mga kamauutan na hinahagad ta sa mahal na Diyos, na para sa iba sa paghuna ninda, pakatapos kan siyam na aldaw, pakatapos kan Misa Aguinaldo, mauutob na ang sa indang mga kamauutan. Maghalat sa nakita, ninhulita ang Diyos, daiman nagsasayuma kan sa itong mga kamauutan kun ini para sa satuyang ikakarahay, asin man para sa ikakarahay kan sa itong pamilya, ng mga namumutan sa buhay, asin komunidad. God will answer those prayers at that time He knows best. Arog kan sinimbag niya ang kamauutan ni Hading David kan nakaaging aldaw sa satong mga babasahon na kung sain si Hading David buot magtugdok nin templo para sa Diyos
alagad an kasimbagan nin Dios dai ka matugdok para sako, kundi itutugdok ko an sa imong ngaran, an sa imong pamilya, sagkod sa istorya kan Israel, asin ikamimid bidon na dakulang hadi. Kaya sa satong mga kahagadan, padagos kita na magsarig sa mahal na Diyos. Iyan gabos itataon niya sa satuya para sa ikakarahay kan satong mga kalag, para sa ikakarahay kan satong buhay nin kabanalan. Iniman mga panahon na kung sain makakaibahan ta an satong mga namumutan sa buhay. Ninhuli ta ang Diyos nanitawo, ang Diyos nakahurohlang kawi, nagpakanigo na makisumaro sa satuyang kamugtakan. Ang pagsilibrar niya to kan Pasko, dai nakapalibot sa Christmas tree, dai nakapalibot sa mga parol, dai nakapalibot sa mga Christmas light, kundi sa tunay na ilaw na duminatong sa kinaban na iyo an aki kan Diyos, si Jesus, na iyo an Emmanuel. Kaya mga tugang, paano talaga niya ito pinagsisilibrar ang Pasko? Asin paano niya ito ini tinatauanin pahalaga? Totoo ini nangyari sa kasaysayan kan kinaban. Nagabutan panahon na kung saan sa istorya kan Israel na utob ang panuga nin Diyos na ipinahayag niya sa mga propeta na madatungan panahon an aki inin Diyos, an paratubos, an Mesiyas mamumundag. Asin ini nangyari sa panahon kan mga Romano, kan ini nagsakop sa Israel. Asin nadang ita kasubanggi na si San Jose, dinaraan sa iyang agom na si Maria sa iyang ginikanan na banwaan sa Belen. Tangani na sinda magpasenso, magparehestro, asin duman nakamati nin pagpangaki, asin si Jesus ipinangaki, bakong sa sarong magayon na palasyo, kundi ibinugtak siya sa bahugan na papatos nin lampin. Christmas is indeed a historical event. Nangyari ini sa kasaysayan kan kinaban. Ninhuli taan ang Diyos nagbuot na ang paratubos mamundag sa satong kaibahan. Ang Pasko man mga tugang sarong social event na kung saan sa pag-abot kan Diyos na bago an order kan society, na bago an kamugtakan asin order kan sosyedad. Bako man ini nin panahon nin pagpartisana, pagpirot sa paagi nin mga karakanan o mga inuman, pag-urugma. This is an event in which we see that social order becomes transformed. Na kung saan, ang enot nganing binaritaan kan anghel, bakong idtong mga yaon sa palasyo, bakong idtong mga kapadian, kundi ang mga pastor na nagbabantay sa kaumahan kan sa indang mga karnero, asin sindaan nakahiling kan kamurawayan kan mga anghel na nagdara kan marahay na bareta na an umboy, an paratubos na mundag na. Iniman mga tugang saro na political event. Taan paratubos duminatong sa kinaaban,
asin ang mga naghahade, ang mga may kapangyarihan, nagkariribong, nagkaharandal. Ano ang reaksyon kan Hading Herodes, kan madungog niya ang bareta, kan mga mago na hali sa sirangan? Sain mamumundag ang hade kan mga Hudiyo. Tulos-tulos nagpaapod kan mga may kaaraman, kan mga padi, kan mga scholars, kan kasaysayan kan Israel, asin sa indang paghanap kan mga kasuratan, nahiling ninda na sa Bethlehem, sa Belen, kan Huda, mamumundag ang Mesiyas. Ngunyan man na panahon nin pag-andam para sa maabot na eleksyon sa Mayo 2022. Asin ini man lugod para sa itong mga nagmamauta na mamayo sa tuya, pagirumdom na itinauna sa sainda ang tunay na ehemplo nin tunay na pamayo sa kinaaban na ini. Ang mapakumbabang pagkamunag ni Jesus an sa iyang pakisumaro sa kamugtakan nin tawo sa satong mga kaluyahan, sa satong mga pangangaipo, iyuman lugod ang magin sa indang ehemplo asin ladawan sa indaman na pagmawot na mamayo sa satuyang komunidad. Asin man lugod iyan man ang satong hilingon sa pagpili man yato kan satong mga mamamayo sa satong komunidad. If Jesus put fear and confusion in the hearts and minds of Herod, in the hearts and minds of the priests and the scribes of the temple, lugod ang pagkamundag man ini ni Jesus, ang pagselebrata kan Pasko, makapagpahurup-hurup sa satong mga namamayo, asin man para sa satuya gabos na sa indang nasasakupan. Mga tugang, para sa iba, ang Pasko man sarong economical event. May lista na kita kan sa itong mga tinubong. Asin man sa mga aki, may listahan na kan sa inyong mga ninong asin ninang nahagadan nin pamasko. Totoo, tama sa naman na magtao kita nin regalo, magtao kita nin panahon. Alagad, sarunganin na po sa nahiling ko, sa sarong pamilya, day naman magtarauhan, day naman kay nakaipuhan, magtarauhan nin regalo, bako man yan ang essential na kahulugan kan Paskong ini. Kundi, kung sa sarong pamilya, igwanin mga pag-iriwal, an maninigong regalo sa satong namumutan sa buhay, iyuan pakipag-ulian sa inda. Kung igwanin mga karibukan, panahon ini, na kung sain, magdara kita nin katuninungan. Kung igwanin mga daipagkakauruyon, panahon ini, na kung sain kita magbukas kan sa itong mga puso asin isip, kan bilog niya itong buhay, tangani na kita maging instrumento kan Diyos, tanganing madarata man sa inda, an marahay na bareta. Taano, ninhuli ta ang Diyos Ama, dahil naghiling, kan grabing pagkakasala nin tao, kundi nahiling niya ang pangangaipo kan tao, kinakaipuhan kan tao na iligtas, maihawas sa kasalan. Asin kung naghalat ang Diyos kan karahayan kan tao, sagkud ngunyan, dai pakitanin para tubos. Alagad sa iyang hararom na pagkamuot, sa iyang pakikisumaro sa satuya, asin sa iyang pagkaherak, itinaunya sa tuya ang satong paratubos na si Jesus, tangani na sa iyang tabang kita madara sa iyang langit noon,
na kahadean. Above all, mga tugang, ang panahon na ini, spiritual. It is a spiritual event. Taan kaligtasan nin Diyos duminatong na. Ang pagkamundag ni Jesus, nagdara kan bagong panahon sa istorya kan Israel. Na kung saan ang panuga kan mga propeta naging realidad. Ito mga pinagmamauot kan mga propeta sa mga nakaaging mga taon kan istorya kan Israel sa buhay ni Maria, sa buhay kan gabos sa mga Israelita sa panahon na ito naging realidad. An aldaw na ini, aldaw nin kaugmahan, nin huli taan Diyos naging satong paratubos, ang Diyos nakisumaro sa satuya. Asin ang tataramon na nitawo, nakisumaro sa tuya, asin nahiling ta an sa iyang kamurawayan. Kamurawayan kan aking bugtong kan ama. Panunin pagkamuot, asin katutuuhan. Let us embrace this day with great joy because it is the day in which God becomes present among us. Ngun sa aldaw na ini, pinagigilumdum ta na ang Diyos nag-erok sa satuya. Ang Diyos nakahuruhalang kawi, nahiling ta sa itsura nin sarong umboy. Inako niya ang satong kamugtakan, sa satong pagkaluyahan, dai siya nagkanigo na mamundag sa dakulang palasyo o kaiba ang mga mapangyari, kundi ibinugtak niyaan sa iyang sadiri sa satuyang mga kaluyahan, sa satong mga pagsakit. Siya naka-eksperyensya kan gabos na inaagihan nin tawo. Kaya di man kita magluyanin buot, kundi kita magkaigwanin kusog na magdulok sa iya. Sa satong pagselebrar ngunyan kan Pasko, lugod buksan ta ang satong mga puso, ang satong mga isip, ang satong mga kalag, ang bilog niya itong pagkabuhay, asin akuon ta si Jesus bilang paratubos. Akuon ta siya bilang Diyos. Akuon ta siya bilang satong tugang na nakikisumaro sa satuya. Asin dadarahon niya kita sa iyang mamurawayo na kahadean, an sa iyang langit nun na kahadean, kaibaan mga banal, asin ang mga angheles. Matindog pangabos, sa satuyang pagpamibi kan Credo Apostoliko, igwanin parte na kung saan kita maluhod. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kaglalangkan langit asin daga, asin ki Jesucristo aking bugtong niya, kagurang nanta. Maluhod po ang gabos. Ipinangidam huli ka ni Espiritu Santo, namundag kay Virhen Maria. Matindog po ang gabos. Pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, nagadan at silinubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay, liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuo kan Diyos amang makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Amen. Pamibinin banwaan, mamibi kita sa satuyang amang langit nun, sa iyang ipinadaraan sa iyang bugtong na aki, sa pagtubos sa to, namundag sa Belen, pinag-awitan kan mga angheles, sinambakan kan mga pastores, asin mga hadi, sa satuyang pamibi, sabihon niya to,
Kagurangnan hinanyugaan sa muyang pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa muyang pamibi. An bilog na banwaan nin Diyos, tanganing mapasaiya an kaugmahan sa Pasko nin pagkamundag. Mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa muyang pamibi. An gabos na tawo sa kinaban, tanganing mapasainda an katuninungan na ibinareta kan anghel sa mga tawong marahay an buot. Mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa muyang pamibi. An mga dukha, tanganing mapasainda an pagkamuot ni Kristo na nagpakadukha pulis sato. Mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa muyang pamibi. An kaakian, tanganing mamuot sinda sa Diyos na namundag sa Belen. Mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa muyang pamibi. Kita gabos na uya sa misang ini, tanganing maging kasangkapan kan katuninungan ni Kristo para sa kinaban. Mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Maguntok kita ng kadikit na panahon as idilulot man yato an sa itong mga sadiring intensyon, asin mga pangangaipo, asin pasasalamat. Girumdumuntaman an sa itong mga tugang na sa panahon na ini, day makapagsisilebrar kan Pasko arog nyato, ang mga nasalanta na afektaran kan bagyong Odette. Asin hagadon taman ang grasya ni mahal na Diyos para sa sainda. Mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa muyang pamibi. Sa muyang pamibi. Kagurangnan sa mo ikinaugma ang pagkamundagnin sa imong aki, tawan sa mo ang grasya na kami mamundag giraray sa bagong buhay. Diyos no na buhay ni Kristo na sa muyang paratubos asin kagurangnan. Amen. Matindog po. Magpamibi ka mo mga tugang tanganingan sa kwasinan sa indong atang, maako malugod kan Diyos amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang nyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan akoon mo ang dulot sa imo sa solemnidad ngunya na aldaw, nahuli ka ini ang pinakaorog na paghusay, kan sa moyang pakipag-ulian, nagbunga, asin ang kapanuan ng Diyos nun na pagsamba, itinao sa mo, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen.
An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, iitaas ang mga puso. initaas minas sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas. Nadanay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkuran. Huli kan misteryo kan tataramo na nanilaman ang bagong liwanag kan sa imong kamurawayan, nagtingraw sa mga mata kan sa mong isip, tanganing sa samong pagmidbid sa Diyos na nahihiling, mabihag niya kami sa pagkamot sa mga dain nahihiling. Kaya kaibakan mga angheles asin arkangheles, kaibakan mga tronos asin dominasyones, asin kaibakan gabos sa langit na hukbo. Nag-aawit kami kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Kagurangnan ka ng gadaan banal, burabrin kabot sa kabanalan, kani mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawa kasindugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa lugar niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkwa siya nin tinapayasin pagpasalamat, binaak ini. Asin itinao sa siya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, tainan sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi pagkuan niya manin kalis asin giraray pagpasalamat sa imo, itinao sa siyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, tainan kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin dani natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan makasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadanas in pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahara kam nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Ginumduma kagurangnan sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kay bakan sa mong Papa si Francisco, asin kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak,
an sa mo mga tugang na nagturog sa paglaom, kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako asin sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos sa mimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Berhen na inakan Diyos. Ni San Jose, na sayang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, nakaidto pa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kaheras kan buhay na din kasagkuran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siringman. Huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiban niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natugduan kan manakakaligtas na tugon asin pinatuod kan Diyos na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama yaon, ayaon sa langit. Panalon ang ngaran mo. Magdatong ang kaharian mo. Mangyari ang buot mo sa dagat, isiring sa langit. Ang samong kakanong sa arualda, itaong mo sa muyabon niya. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin pare kami pagdarahas sa sugod, kundi agawa kami sa Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga daon yaman katuninungan, tanganing kami natabangan kan sa imong pagkaherak, magindani na talingka sa kasaalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Huli ta sa imo an kahadean, asin an kapangyarihan, siringman an kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kaguranan ika na nagsabi sa imo mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninungan itinatao ko sa indo, hari pagilingaan sa mong makasalan, kundi an pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoa na siya mapatunino asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay sa nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinrohan kamo nin katuninungan. Peace be with you.
kasalan pagkinapan. Kahirati kami. Kordero ng Diyos na nagpaparang ng mga kasalan kang kinapan. Kahirati kami. Kordero ng Diyos na nagpaparang ng mga kasalan kang kinapan. Awi kami, Ika Panginoon. Maluhod po. Mga tugang, uya ang kordero kan Diyos, uya ang verbo na nanitawo, uya ang nagpapara kan makasalan kan kinaaban, paladan mga inapod sa pamanggikan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mauumayan. Tangani na masunod ang physical distancing, ang mga tao sa luwas dai nakaipuhan maglaog sa simbahan sa pagkomunyon. Igwanin mga lay Eucharistic ministers na mataonin komunyon sa Indo. Magtindog sa tinalaan na lugar asin mag-ako ning komunyon gamit ang kamot asin mag-agi sa gilid bako sa tahaw pagbalik sa tukawan. Ang mga nakatukaw sa right and left wings kan simbahan, maghalat po nguna na matapos ang pagpakumunyon sa tahaw bago maglinya sa pagkumunyon. Salamat po.
Mamibi kita. O Diyos na maherakon, siringan para ligtas kan kinakban, na namundagunyan iyo ang ginikanan kan Diyos na napagkamundag niya mo. Warasan na sa siring man napaagi, siya mismo ang maging kagtao, kan buhay na daing kasagkagadanan. Siya na nabubuhay sa nagahade sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Maluhod po para sa pamibi sa lokal as in national election. Maherakon na Ama, kagurangnan kan sa mong nasyon, inuumaw niya mo ika, hulikan sa imong balaog nin katalingkasan, na nagtao sa munin kapangyarihan na makapagpili kan sa mong mga lider sa banwaan. Nagpapasalamat kami sa imong danay na paggiya, mantang sa mong binabantayan ang demokrasya kan sa mong nasyon. Ang nagdadangadang na pirilian, nagtatao sa munin bagong paglaom. Tawan sa mo ang kadunungan, tanganing sa mong gampanan ang sa mong trabaho sa panahon kan eleksyon. Tanganing kami maging komunidad nin pagtubod na nagtutulod sa pagbabago kan banwaan. Tawan mo kami kan kusog buot na magtaram, siring sa pagrukyaw ni Jesus kan marhay na bareta. Tabangan mo kaming makapagpili na tama, tanganing ang samong boto magkaigwa nin pagkakaiba. Sa tabang kan sa iyong espiritu, giyahan mo kami sa pagpili, kay itong magmamakulog sa mga dukha, maghinanyog sa mga maluluya, asin buot gibuhonan sa tong nasyon, na lugar nin katanusan asin katuninungan. Sa mong ipinapamibi ang mga lider na dalisayan puso, asin pinabayaan ang sadiring ambisyon, para sa ikakarahay kan bilog na banwaan. Sa samong pagtingkalag sa bilen, anong boy na si Jesus, ang lawog kan sa imong pagkaherak asin pagkamuot. Si San Jose, an sa imong maimbod na bantay na parasurog, asin sa pagpaaling niya mo sa manto ni ina. Isabuhay man lugod niya mo, an sa mong katungdan bilang Kristiyano. Ang tamang pagpili, katolikong ugali. Amen. Matukaw po sa kadikit na panahon. Pasasalamat sa mga interesado asin buot pang magpaabot kan sa indang tabang sa mga biktima nin bagyo, an sa indong itatao pwedeng iagi sa opisina kan parokya. Ini sa tong iririmit sa opisina kan ekonomo sa residensya kan arsobispo. Nagpapasalamat man ang parokya sa pamilya ni Mr. and Mrs. Edwin Santos and family sa pagsulo kan Christmas candle. Siring man sa gabos na mga pamilya na nagsulo kan Yuletide candles kan nakaaging simbang gabi asin aginaldo mas. Ubakan po niya to sinda. Siring man ang pagpapasalamat sa mga donantes asin nagdulot sa laog kan misa. Salamat man sa mga mass servers, Knights of the Altar, lay Eucharistic ministers, lectors and commentator, collectors, Ministry of Hospitality, siring man sa satuyang social communications and media ministry kan parokya. Pasalamatan man nyato ang Barangay Tanod kan Barangay Peña Francia Guardians, kabalikat, asin an uniform personnel kan PNP, puon kan enot na aldaw kan simbang gabi, asin misa di aginaldo, saggod ngunyan, sa pagbantay, asin pagpasunod kan mga health protocols, tangani na masiguro ang satong kaligtasan.
Buot man niya mong ipaisi na huli kan pandemya, ang tradisyonal na pagpahadok kan Ninyo Jesus sa aldaw kan Kapaskuhan, hahaleon nyato ngunyan. Urog sa gabos, nagpapasalamat kita kay Reverendo Padre Dionisio P. Gavino, ang satong Celebrante Mayor asin Predikador. Maugmang Pasko sa gabos, ang minagalang Reverendo Padre Felipe B. Culver III, ang satuyang Kura Paroko. Matindog na po. Ninuli po ta, dahil kita makapagpahadok, pwede man po kamo magdulok sa satuyang Belen. Dahil lang magduruta dyan, dahil magadoki ninyo Jesus. Spend this day po sa kaibahan kan sa inyong mga pamilya, panunin kaugmahan, panunin pasasalamat sa mahal na Diyos, kan sa tuyang, kan sa iyang balaog nin kaligtasan. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. idukaan payo para sa solemneng bendisyon. Minatubod ka muna na akin ng Diyos, nakisumaro sa satuya, kaidtong panahon. Linalaom nindo an sa iyang pagbalik giraray, an sa iyang pagdatong magdara sa Indo, kan ilaw nin sa iyang kabanalan, asin niligtas kamo, huli kan sa iyang bendisyon. Amen. Parigunon kamo nin Diyos sa pagtubod, paugmahon sa paglaom, asin da ipagpauntukon ang pagkamuot sa gabos na aldawnin sa indong buhay. Amen. Maugma ka muna sa tuyang paratubos nagdigdi sa satuya, siring sa sarong tawo. Sa sayang pagbalik sa kamurawayan, balsan niya kamo, nin buhay na daing kasagkuran. Amen. Bendisyon ang malud kamo kan Diyos na makakamhan, anama, asin ang aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Merry Christmas po sa Indogabos.